Ana yarinze Danieli. Mungu alimulinda Danieli. Iyo Danieli atagirirwa umugisha. Ingekuwa Danieli akikuwa na wewe. Danieli kuba atararinzwe. Danieli kuba yarapfuye. Danieli angekufa. Ariko Danieli Imana iramurinda. Mungu akamulinda. Danieli agirirwa umugisha. Danieli anakuwa na uwezo na baraka. Danieli nta kintu cyo yatanze. Danieli hakupana kitu yoyote. Danieli nta kintu cyo yasize. Danieli hakutia kitu yoyote. Ahubwo yagirirwa imbabazi. Alipata rehema kwa Mungu. Yagiye kwisanga asanga yagirirwa imbabazi. Akajikuta amebarikiwa. Kuko abarenganya bari benshi. Kwa kuwa wasaliti walikuwa wengi. Danieli batashaka kugira ngo abe. Mungu anapenda asiishi. Ariko Danieli kumabazi zima. Danieli kwa neema ya Mungu. Imana iramurinda. Mungu akamulinda. Niyo mpamvu makeyuko ufite amashisha abiri. Uko lakini mbili. None iki ya kabiri ati Uwiteka ni umurinzi. Inasema Bwana ni mchungaji. Imana atibaga cyane. Ubu bikoze tubujane. Twende pamoja. Uwiteka ni umurinzi. Bwana ndiye mulinzi. Kandi wakuzwe ni Imana. Bwana alipendwa na Mungu. Imana imwereze umugisha mwiza Yesu. Mungu alibariki mjina la Yesu Kristo. Imana yabaye umurinzi kuri Danieli. Mungu alikuwa mulinzi ishi ya Danieli. Danieli yabayeho nta kibi cyafite. Danieli aliishi bila kibaya. Danieli yarakunda Imana. Danieli alikuwa anampenda Mungu. Gukundwa ni Imana. Kupendwa na Mungu. Kandi Imana ni umurinzi. Tena Mungu ni Imana atibagwe cyane. Danieli yabayeho. Danieli aliishi mu gihe cy'umwami Dariyo. Wakati ya mfalme Dariyo. Turagiye rero. Tunaenda sasa. Danieli yariho mu gihe cy'umwami Dariyo. Danieli aliishi wakati ya Dariyo. Dariyo yari president. Dariyo alikuwa president. Kandi abari baramwimite bari ababezi n'abapelesi. Walimuweka na wamedi na wapelesi. Imana atibagwe cyane. Mungu wetu alimidi.